A ni tiri dɔɣite. N bela Tamale Metro CI Department, Police Head Office. N kpɛla drug store be kpɛŋɔ maa ni n ti da tim. This is my card. Okay. So n yɛn dala paraa maa ka nyɛ ka paɣasaribili ŋɔ kpɛna nimaani. O ni kpɛna dinni ŋɔ, o ku guum na ka o suhu ku go n-tɔri ŋɔ ka o yɛli ni o yɛn dala tramadol. Ni tramadol? Tramadol. Ka n za nimaani ka gbulisiri tibili ni n wum o ni yɛ shɛm ka o ti ni o ni dala 20 pieces ka gbubi 50 cedi. N ku ʒimi ka o dali ka n puɣisi doli o ni n nya nyɛ o ni be luɣ shɛli polo. N boli o ka o ti kpɛri na yuli ŋɔ ka n bɔhi o ŋuni ti ma ka o yɛli ni o biɛli n-ti ma. Din ŋuna ti kpɛm, man yɛli din ŋuna ti kpɛm ka n ti nya a bia so ŋun ti ma ni a ti dabi tramadol 20 pieces ka mi ni ya ŋɔ gomnanti baani li mi. Lala n-nyɛ li. Kaafin ka so ti yɛn da tramadol 20 pieces di yɛn nyɛla doctor's prescription. Doctor nim yɛn prescribe li ti o ka o chaŋ ti da lala tim maa. Lala n-nyɛ li. Soli kani ni o chaŋ ti da lala tim maa ka di pala doctor's prescription ka o yɛn gbuba. Lala n-nyɛ li. Ka n di yɛn bɔha, nyini n-shiri tim o, nyini n-nyɛ o biɛla, nyini n-tim o ni o da lala tim maa na bee o suhuyurilim ka o chaŋ ti dari lala tim maa? N kani. Paɣasaribila, dim suɣilo a yuli. N diɛli ŋɔ ni di ti ma ni n chaŋ ti dali maa. Mani, a dali maa. Ka gba ti chaŋ ti bɔhim paɣa Samara ka yi zaŋ li. Jɛ ka a mi ma. Ʒiri kom ŋɔ shɛm maa o. Ei, n Naawuni, chɛ ka kara, chɛ ka kara, Naawuni zuɣu, eh? Di tu ni kaman i yɛn i i i di tu ni i maai maŋ biɛhigu puuni, a yɛn ŋma ʒiri pa so, ka a lihi fɔn shɛli dila maa ni be, ka mi ni a ku tooi ŋma shɛli ti o. N diɛli. Bro, na suɣilo ka nyini nyɛ naa tia maa. No, no, no. Ŋuni m-bala, n diɛli m-bala. Ŋuni ʒi ma kuna yɔŋɔ. Point of correction. Point of correction. N yuli m-booni Basiru. O yuli m-bala, n diɛli m-bala, n diɛli. Zanzan Naawuni, nyini n-ku tam ma bini ŋɔ zaa. Naawuni zuɣu, officer, officer, Naawuni zuɣu, a mi ni yɛli Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu, a mi yɛli Naawuni zuɣu. Yɛ ka miya, yɛ ka yina, a biɛli nyama, man na ʒi mi o. N biɛli m bala, ŋuni n-tim ma. Yɛ ka yina ti tam, yɛ ka yina ti timda. N ti alaafee ka faai tira moto, bɔi muɣisi a ka faai tira moto. Baba ti chɛ ti faai pa samaara. To a yi Ti mari dam. Naawuni man ka faai. Man yi a bɔra a bɔra n to kuli yi ŋɔ zaa man ka faai man na ʒin mali paɣa. Wai. Di kuhira. Yɛli ma Naawuni zuɣu ŋuni n-tim a lala tira ma dɔɣi. Yɛli ma Naawuni zuɣu yɛli ni ka n chɛ. Ai ka ti zani ti n chɛnjɛn gba shɛli ni ŋɔ ŋuni n-tim. Maa n tima ka di nyɛla boli hey ka na ka di nyɛla boli muɣisi boli gba n kpɛ n hankali puuni. Ka n vaani tira ŋɔ, bɔyi ka Yɛli nyini ku yili bia lo laɣiri maa loori ni n-zaŋ ti ma ti ni m-bɔŋɔ. Paɣasarila, din ŋma ʒiri pa ninvuɣ maŋli. Naawuni zuɣu ka yi Yi zaa mi chaŋ, yi paɣasara ŋɔ nima, lala ka yi ŋma ʒiri pa ninvuɣ suma kaman ŋun ʒi o. Nyama, so ʒiri ka o ŋma shɛm maa o. N biɛli m-bala. No, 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 man na ʒe miya, Naawuni zuɣu. Naawuni, n biɛli m-bala, ŋuni n-ʒi ma kuna ya ŋɔ. Mani, officer, ʒiri ka o ŋma maa o. Bɔ ka n yɛn niŋ tira ŋɔ hali bin 20 pieces. Bɔ ka yɛn niŋ li? Zama ni zaŋla laɣiri maa tima, a bɔri ti kpɛma paai samaani. Man na ʒi zaŋ man na ʒi tima. Ya paai tima ka ti tima. Ya paai ya paai tima. O sari, ŋun yɛn sama ni n paɣa, ma mi na ʒi mali paɣa, man di yisa man na ʒi niŋ amiliya. Probage. 1 minute. A niŋ shoda ni paɣasaribili maa ka a ti zo paɣa m-bala. Officer, n sɔɣilo, maa di kpa ni musulimi nya. Musulimi nya ka a puhiri jɛmli. Musulimi yi ti yɛli yɛlimaŋli, o ka o mali representer ka di wuhi ni yɛlimaŋli ka o yɛli. O pɔrila Naawuni. To m pɔri Naawuni. M pɔri Naawuni. N bi mi. Bɛ ni ʒi maŋ. N sɔɣilo, ni tooi n saita a yɛli. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Di yɛla a bɔra yolisi chi, di ka yɛtɔɣ shɛli a ni tooi sa ʒii. Moto kii m-bala. Tula moto shɛli zaa di kii li. A ni kpe duu maa niri mali paɣa maa naan nyɛ paɣa nɛma. M paɣiya pam bro. N gba paɣiya. N gba paɣiya. Officer. Buuti ŋɔ, n na bi yuli buuti ŋɔ, m bɔri ni n nya buuti ŋɔ. Original loori ka from Accra ka n dari zaa yina Ghana loori nim ku nyɛli. N baŋya ti ka n nyɛ nyɛ. Ni di ka taɣibu ni ti gɔri bee ti je kuli bala. Yi ka yi na chana. N chani mi ni n ti bɔhi biɛri. Bɔrila niŋa ka chana ti bɔhi. Dila maa mi o tum ma tuun shɛli ni paagi o sani dila maa ni. A tuzo paɣa maa n-nyɛ o la nyari shɛli. M mi ni nyɛ o nyari shɛli maa, kaman di bi ŋmani ninsal maŋli n-nyɛ o. Nyini, to nya a binzɔri, to nya a bimbaarigu. O mali right ni o doya ka chɛ ka a mini doo doya. Chɛ ka zuŋɔ ka di zani a tariga ni a bahigu. A yi ti maan bɔhi ma Samara yɛla, n ni zaŋ a yɛli niŋ puhi jɛpilo ka o shɛ a taba. Yi mali noli o, mani n-ʒi sanda yi ŋɔ ka yi ti bɔhiri ma bɔhi shɛŋa yi bɔhiri ma. N deei som naam, yɛma Naawuni zuɣu ka n yɛra. So naɣ nyɛ o yɛn birigi Khadija shɛm. Ee ka pick up. Nyɛ pick up gbuni polo. A gbuni kuli ni tabili ka dee so m-polo. A gba yo. Ti pa bɔrila gbuni kara nima. Gbuni ka a lihi gbuni maa ka yi maŋmaŋ baŋ di yes gbuni n-chani maa. Amaa nyin dini ŋɔ a mi wheelbarrow m-bala tɔriko. Nyama, nyama, shɛɣu n kpɛhi gearbox maa ka a nya. Nyama, nyama, nyam din na jɔm piri shɛm. Naa maŋmaŋ gba nuu bee ŋɔ maa puuni. Ai kuna yi zuɣu. Ka ŋmɛ chana. A zo na ka kunya ma kabra ku ko tibi. A zo ba ta to yan ne ne. Nan kama. Mu kai ka pa. Mu kai ka pa. Ma ku mi ni ban badira agba ma san ta zo ara na ku to zan ma. Eh to mo ba da agba ta mama. Ma nan ke ban ba. Ko ma ba. O chaŋ mi ti niŋ yuun pia Saudiya yuuni kam o gindila Kaaba, amaa duu ŋɔ o zaŋ li mi leei kaliba. Buɣim zalima na chɛ ka nya a wuɣisa ʒiina ŋɔ mi gbaai pam yo ka n labisili mo kaman wum. Ee, Zaawuni maa ka n sa duhi n-tundira na ti paai kuɣusi biɛɣu ti yɛn neei ka n yina ka bi nyɛ tundira. N yi hali ŋɔ di zuɣu ka o chɛ n doli A zaŋ tiligi lubina tɔri ŋɔ a yaa zaŋ to ŋun bɔŋɔ gbuna yaa ku tooi zaŋ to ŋun bɔŋɔ gbuna yaa ku tooi. Na ʒe suŋ yi kpɛɣu ni bira bee mana yura yura bee bi niŋ la naɣ zuɣu gbana bee bula suŋ ni bam ŋun lahi zali lana buɣim gbali zalima na chɛ ka nya a wuɣisa ʒiina ŋɔ mi gbaai pam yo ka n labisili mo kaman wum. Nyam bia gbuni tundira, mali na tundira.